El sonido de una motosierra redefinió totalmente una época del terror y marcó a toda una generación que no olvida, ni olvidará, a The Texas Chainsaw Massacre. En 1974 se estrenaría la que para muchos marcó el inicio del slasher, inspirada en crímenes reales de Ed Gein, un asesino estadounidense que confeccionaba objetos humanos con piel y huesos, aunque con una historia totalmente ficticia. The Texas Chainsaw Massacre sigue a un grupo de amigos que viajan por la carretera de un alejado y abandonado Texas. Entre la agitación y el júbilo juvenil, deciden tomar algunas pausas antes de llegar a su destino. Lo que parecería un extasiado viaje de amigos se convertiría prontamente en una pesadilla creada por la familia de caníbales Sawyers. El ruido estruendoso de la motosierra de Leatherface, el más conocido de los integrantes de la inquietante familia, arrancaría las esperanzas de cada joven que pisó su casa. Para el director Tobe Hooper, explicó que esta decisión estaba relacionada con la desconfianza hacia los medios y el gobierno durante la era de Nixon y la guerra de Vietnam. El horror no solo venía de lo sobrenatural, sino de lo que ocurre cuando las estructuras sociales fallan y las instituciones dejan de protegernos. Eran por estas fallas sistemáticas que Leatherface y su familia se volvieron en lo que son. El miedo proviene de esto, de creer que nosotros no solo podremos ser víctimas de la motosierra, sino también de un sistema que nos obligará a terminar siendo como aquello a lo que tememos. The events of that day were to lead to the discovery of one of the most bizarre crimes in the annals of American history, the Texas Chainsaw Massacre.